5 plus 6 equals 1. Wrong equation. Correct equation. Two stick move. Diba mali? Gawin mo tama yan. Stick mob. Yes. Two stick move. Stick mob. 500 lang. Ay mga pasol, please follow my page, Stanley Vlog. Sa lahat ng mga followers, sa viewers, share ma'am. Maraming salamat po sa panonood ng aming mga videos. Maraming salamat din po sa pag-follow ng Ari Pandan Vlog. Maraming salamat po, share ma'am. 5 plus 6 equals 1. Two stick move. Taho. Dami kayo. Share ma'am. Taho kayo. Yung mga lods. Sobrang tamis ng pan. 5 plus 6 equals 1. Wrong equation. Correct equation. La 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 la.